Сүөкүлэ Маабыра көлөһүнүн сото-сото суолун көрөр, санаатыгар аттара бытаана сүрдээх, чугас да соҕус буолуохтаах этэ. Уйбааны харса суох тиэтэтэр, киһитэ саҥата суох сөбүлэһэн өс киирбэх атын самыытын муоһанан таһыйбахтыыр. Маабыра ынчыктаабат даҕаны, хараҕын да арыйбат. Арай этэ умайарын, сытар сирэ сып-сылааһынан илгийэрин билэр курдук, оччоҕо мэйиитэ эргийэн ханна эрэ устан хаалар. Сүөкүлэ сотору-сотору Маабыра сабыытын арыйан көрөр, дьахтар кубарыйдар кубарыйан иһэрин сирэйин көрүөн да куттанар. Оо, бу кырааската барар элбэҕин. Балыыһа сыырын анныгар кэллилэр, эмискэ Маабыра өрө түллэс гынна да, өрө уһуутаан баран биирдэ хаһыытаан ылла. Уйбаан атын бытаардан муоһатын чиккэччи тарта. Сүөкүлэ түргэн үлүгэрдик сабыыны арыйа баттаата, Маабыраны уһуутаппытынан таҥаһын тоҕо тардан ыларын кытта аллара кырачаан оҕо ньылбыс гынна. Сүөкүлэ үгүһү саныы барбата, оҕо киинигэр тииһинэн түстэ. «Кытаат уолчаан, ытаа, саҥаҕын ийэҕэр иһитиннэр!» дии-дии оҕо эмэһэтин сымнаҕастык ытыһынан эһиргэтэн ылла. Чочумча буолаат, оҕо сэниэтэ суох бэбээрдэ. Ол ыккардыгар ат балыыһа иннигэр хорус гына тохтуу биэрдэ.